Azul fell-awen, 101 tamsirt i kenwi d kennemti. Ar dagi ad nawi awal ɣef tenzeɣt. Tanzeɣt d awal armeskil, izeggiren isem n usemmad n yisem neɣ asemmad n umyag. Ma tgam tamawt i uḍris-agi n Racid Ɛellic, i tibbit deg usfel, awal amezwaru yura ussan n temẓi. Awal n temẓi-agi d asemmad s tenzeɣt i wawal neɣ i yisem ussan. Di taggara n tseddart-agi, yura daɣen urfan ɛeddan ɣef temẓi. Temẓi-agi d isem asemmad arusrid, d asemmad n umyag ɛeddan. Ɣef wayagi, tanzeɣt tzeggir isem, ama yella umyag ama ulac-it. Gar tenzaɣ nessen, ma tgam tamawt deg uḍris-agi, yella n, n temẓi, ɣef temẓi, yella deg, seg, ɣer, ɣur, ɣef, i yettuɣalen d fel, wagi ad t-nwali sya ar zdat, d ɣer yettuɣalen d ɣur, ger yettuɣalen d gar, d yettuɣalen d yid, mi ara sɛun imqimen. Ad neddem kan yiwen deg-sen, awal n nnig. Ma d-iniɣ nnig nekk s unamek-agi, ur neqqar ara akkagi, maca ad d-iniɣ nnig i, nnig-i. Kečč ad d-iniɣ nnig-k, kemm nnig-m. Netta nnig-s, nettat nnig-s. Wagi mi ara yili yiwen kan. Ma ilin aṭas ad iniɣ nnig-neɣ nekni, nnig-nteɣ nekkenti, nnig-wen kenwi, neɣ nnig-ken, nnig-kent, nnig-went kennemti, nnig-sen nitni, nnig-sent nitenti. Ad neddem tanzeɣt nniḍen, ma ad iniɣ ɣef wurfan, ɣef temẓi. Temẓi-agi mi ara tuɣal d amqim, ur zmireɣ ad iniɣ ɣef-s. Ɣas akken yella di tmaziɣt, yella anda nniḍen, yella di tmedyazt taqbaylit taqdimt. Ma teɣram isefra iqdimen n tmurt n Leqbayel, ad tafem awal-agi n ɣef-s, ɣef-k. D acu di teqbaylit-agi n tura, mi s-nerna amqim i ɣef, yettbeddil, yettuɣal nessexdam, neqqar-d fel. Ur qqareɣ ara ɣef-i, ad iniɣ fell-i. D awal n tmaziɣt i sin. Kečč fell-ak. Kemm fell-am. Netta fell-as. Nettat fell-as. Wagi ma yili yiwen. Ma yili aṭas, ad iniɣ nekni fell-aɣ. Nekkenti fell-anteɣ. Kunwi fell-awen neɣ fell-aken. Kennemti fell-awent neɣ fell-akent. Nitni fell-asen, nitenti fell-asent. Wigi d imqimen s tenzeɣt. Axaṭer tella tenzeɣt dagi. Tamawt tamezwarut, amqim s tenzeɣt ttwarun d sin wawalen. Ala s n. Acimi? Imi n-nni yettbeddil. Ur zmireɣ ad d-iniɣ s teqbaylit n-i, am akka d-nniɣ nnig-i, fell-i, n-i, ur neqqar ara n-k. Neqqar inu, inek, inem, ines, ines. Mi ara ilin aṭas ad d-nini nneɣ, nteɣ, nwen neɣ nken, nwent neɣ nkent, Nsen neɣ nsent. Ma tegrem tamawt dagi di tira-agi, yura sin n N di nneɣ akked nteɣ, nwen, nkun, nsen, nsent, yura s yiwen n N. Aṭas i yettɣilin belli ilaq ad yaru sin n N deg usget-agi merra. Netta ala, amezwaru d N n tenzeɣt, win d-yerran fell-as d ameqqim. Tuccḍa i ilaq ad nesseɣti akked imusnawen-agi-nneɣ. Udem nniḍen n umqim d awṣil n yisem. Awṣil n yisem iteddu amzun d amqim, ɣas akken mačči d amqim. Amedya, ma d-iniɣ axxam-iw, tsemma iban belli d axxam-inu. Inu-agi neɣ iw yesɛa talɣa amzun akken d amqim, yesɛa ṛṛuḥ amzun d amqim, d acu mačči d amqim. Qqaren-as awṣil n yisem. Deg uḍris-agi d-yura Racid Ɛellic, iwessar d tseddart tis snat, yella wawal ul-iw. Ul-iw d ul n nekk. Ma d kečč ad d-iniɣ ul-ik. Kemm ul-im. Netta ul-is. Nettat ul-is. Ma yili yiwen. Ma yili aṭas ad d-iniɣ ul-nneɣ, ul-nteɣ, ul-nwen neɣ nkent, ul-nwent neɣ ul-nkent, ul-nsen, ul-nsent. Ma yili yiwen, nezmer ad d-nini ul-iw neɣ ul-inu, ul-ik neɣ ul-inek, ul-is neɣ ul-ines, i netta d nettat. Ur yemxalaf ara aṭas. I sin ṣeḥḥan. Isem ul yekfa s tergalt. Mi ara ifak yisem-agi s teɣri, am di tasa, tizi, ibekki, akli, tama, tiziri, yettbeddil cwiṭ, i-nni n uwṣil iɣelli, yettbeddil. Ma ddmeɣ awal-agi tama, ur zmireɣ ad d-iniɣ tama-iw, ad d-iniɣ tama-w. Neɣ ad d-ilal iy. D wid yeqqaren tama-iw. Kečč, tama-k, tama-ik. Kemm, tama-m, neɣ tama-im. Netta, tama-s, neɣ tama-ines, tama-is. Netta, tama-s, tama-is. Nettat, tama-s, tama-is. Deg usget, yiwen-is. Tama-nneɣ, tama-nwen, tama-nteɣ, tama-nwent, tama-nsen, tama-nsent. Ur ibeddel ara. Isem ul d isem amagnu, tama, tiziri, d isem yellan. D acu? Yettbeddil cwiṭ mi ara nili d isem n timmarewt. Isem n timmarewt d acu-t? D isem di twacult. Deg umedya, baba, gma, yemma, setti, jeddi, weltma. Mi ara d-iniɣ yemma, ur ḥwaǧeɣ ara ad s-rnuɣ ew, ta yemma-w. Ɣas akken di tmedyazt yella, a yemma-inu yemma, a baba-inu ba, baba-inu ba, baba-inu. Ma neɛreḍ ad nessekcem imqimen-agi i yisem n timmarewt, ad d-iniɣ yemma, nekk, yemma-k, kečč, yemma-m, kemm, yemma-s, nettat, yemma-s, netta. Mi ara yili aṭas, ad d-iniɣ yemma-tneɣ, yemma-tnteɣ, yemma-twen neɣ yemma-tkent, yemma-tkent neɣ yemma-twent, yemma-tsen, neɣ yemma-tsent. Twalam awalen-agi? Ul, yemma. Ul ur ibeddel ara, ama d asuf, ama d asget. Yemma, ma yella d asuf ur ibeddel ara, mi yewweḍ s asget, yennulfa-d t-nni. Ɣef waya ad d-fkeɣ tlata tamawin tura ɣef yisem-agi. Tamawt tamezwarut, ur neqqar ara yemma-inu, baba-inu, neɣ baba-w, yemma-w, maca di tmucuha n tmedyazt-nneɣ llan a yemma-inu neɣ baba-inu ba. Tamawt tis snat, T-agi yernan deg yisem n yemma-tneɣ alamma d yemma-tsent, yekka-d seg wawal tayemmat. Am akken d-yella di ababat, gmat, tayemmat, tasettit, ajeddit, ɣas ulac-it, ulac wi t-yeqqaren. Tamawt nniḍen, ismawen am atmaten, tagmat, ibabaten, tiyemmatin, wigad-agi ur tbiɛen ara talɣa-agi n yemma, n uwṣil n yemma, tebɛen talɣa n yisem amagnu am ul, tiziri, tama, d wayen nniḍen. Tanemmirt-nwen.